Rosulullah sallallahu alaihi wasallame moidanor maze hár prokar sáhaba ókkolore moidanor maze lamaiye, muhaddisine keram ókkolore lamaiye, Hozrote Muaz ibne Jabal rodiyallahu taala anhu, e ummotor boro muhaddis, Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhu, e ummotor boro muhaddis, Hozrote Abdullah bin Umar rodiyallahu taala anhu, e ummotor boro mufti, Hozrote Raisul Mufassir, Hozrote Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhu. Añárar senior fighter commander mastor Junaid bái. Ar añárar amir Allah, añára dua goríyum, onorá yó dua goríba. Incállah, Rohingya koumor azadi edde cánti zetókkal foijjonto añára loi no fari, etókkal foijjonto añára lorai gorí zaiyum. Añárar senior commander, añárar janab Moulana Murshid bái, barakallahu fi hayatihi, te tañí añárar mojlisor maze boyan goríbo, falyatafaddal mashkura. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة ورضيتم بالزرع وأخذتم أذناب البقر وتركتم الجهاد سلط الله عليكم الذل لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, alhamdulillah, Allah taalar beintaha cúkuriya. Ar añárar amire muhtaram janab Hozrote Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibar beca beci cúkuriya. Yar baade ó alem ókkolor loi añí beca beci cúkuriya ada gorir. Ze alem ókkole Arkanor zominor maze añárar bahádur nojuwan ókkolor fúañti tákiyóre Arkanor zominor maze kurbani der. Yar baade añí fura Rohingya koumor ulamaye keram ókkolor sáñte muháteb. Ehón Arkanor zomine añárattún ki sar? Añárar amir janab Hozrot Abu Ammar Jununi hafizahullah ibe añárare hoito, hoito Arkanor zominor kiyadot alem ókkolor hátor maze diyóre salaibolla óilere, yián añár sobse boro ekkán tamanna, yián añárar hámica hoito. Hétolla bóliyóre, alhamdulillah, añára yó Arkanor zominor maze ehóno, Arkanor zominor maze bahádur nojuwan ókkolor maze tákiyóre, amire muhtaramor nezamotte, amire muhtaramor manhajore, córiyot mutabek nezamor sáte añára solir, alhamdulillah, añára solair. Hétolla añára hono hálotor maze amire muhtaramor nezamore hono hálotor maze añára azabi no goríyum. Alhamdulillah, hétolla Allah taala añárare Arkanor zominor maze añárare kamiyabi diye. Hétolla añí fura Rohingya koumor ulamaye keram ókkolore añí dawot dir, onora yó aiyóre Arkanor zominor maze añárar bahádur nojuwan ókkolor fúañti aiyóre onora mehénnot goró de, zendilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nize nize sáhabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain ókkolore loiyóre moidanor maze lamiyóre mehénnot goijjé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame moidanor maze hár prokar sáhaba ókkolore moidanor maze lamaiye, muhaddisine keram ókkolore lamaiye, Hozrote Muaz ibne Jabal rodiyallahu taala anhu, e ummotor boro muhaddis, Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhu, e ummotor boro muhaddis, Hozrote Abdullah bin Umar rodiyallahu taala anhu, e ummotor boro mufti, Hozrote Raisul Mufassir, Hozrote Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhu, e ummotor boro mufassir, inore Nobi alaihissalatu wassalam moidanor maze no laiye, Ó mor ulamaye keram ókkol, onora zanilo, añára ze hono koumor ahál ókkole nizor koumor hók adai no goribo, koum ín areggwá koumor gulam boni zagói. Ó mor ulamaye keram ókkol, añára Arkanor zominor maze bahádur nojuwan ókkolor fúañti aiyóre mehénnot gora cúru di félai dile, hono hálotor maze Arkanor azadi, Rohingya koumor hók, añára hono hálotor maze loi no fariyum. Añár hotá ettur, añár hotá onora buzí faijjó buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, añár Moulana sábor boyan fúniyóre añárattún itminani hásil óiye. Añár Moulana sábor duniya ahérator kamiyabi nosib gorouk. Yar baade añárar senior fighter commander Mastor Junaid bái, tañí añárar mojlisor maze hotá boyan goribo. فليتفضل مشكورا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Arkan Rohingya Salvation Army, alhamdulillah, Allah taalar beintaha cúkuriya, ar añárar amiror beca beci cúkuriya, ar añárar amirolla añára dua goijjum, onora yó dua goriba, ar añára Arkan zominor nojuwan ókkol, añára lorai gorídde Rohingya koumor azadi edde cántir lá buli, incállah, Rohingya koumor azadi edde cánti zetókkal foijjonto añára loi no fari, etókkal foijjonto añára lorai gorí zaiyum. Ar Arkanor zominor bútottin hono hálotor maze, incállah, añára no neliyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, tabarakallah. Añár commander báiyor boyan fúniyóre añárattún beci itminani hásil óiye. Allah taala e báiyore duniya ahérator kamiyabi nosib gorouk.